Los minerales cristalinos contienen elementos químicos simples llamados oligoelementos, cuya presencia en pequeñas cantidades es imprescindible para la actividad de las células en el organismo humano. Su intervención es esencial para la salud porque actúan como catalizadores en los sistemas biológicos, induciendo las reacciones enzimáticas necesarias para los procesos de regeneración celular, la síntesis de proteínas, los neurotransmisores, las hormonas y todos los procesos metabólicos que regulan las funciones del organismo. Sin ellos, el ser humano moriría. Tal es el caso del calcio, el hierro o el potasio. Una correcta nutrición debería contener todos los elementos necesarios para conseguir una buena salud. Pero dichos elementos no siempre están presentes en los alimentos, por lo que una alimentación equilibrada no garantiza una aportación correcta de oligoelementos. Si proporcionamos al organismo estos oligoelementos utilizando un mineral natural sin modificar, se agrega al efecto terapéutico del mismo el de los demás minerales que contiene su estructura cristalina, mejorando la respuesta terapéutica. A este efecto se le denomina de orquestación, porque el principio activo tiene la nota primordial y los demás producen un efecto de conjunto armónico similar al de una pieza musical. Pero hemos de tener siempre en cuenta, y esto es de vital importancia para comprender su poder curativo, que el cristal no aportará a nuestro organismo hierro, titanio o manganeso directamente, sino su vibración, la cual, atravesando nuestro campo electromagnético, penetrará en nuestro cuerpo, produciendo un efecto sanador sin contraindicaciones ni efectos secundarios. Siempre he mantenido la teoría de que no se necesitan excesivos cristales para la sanación y por eso he ido simplificando la variedad de los mismos hasta llegar a 7 cristales de cuarzo que abarcan el tratamiento cuántico de prácticamente todas las enfermedades psicosomáticas. Estos cuarzos, llamados jaspe rojo, cornalina naranja, cuarzo citrino, cuarzo verde, cuarzo azul, amatista y cuarzo blanco, aplicados a los centros de energía, actúan sobre todos los sistemas del organismo: glandular, respiratorio, inmunológico, circulatorio, digestivo y óseo. No quiere decir que por ello no utilice otros cristales de forma puntual. La composición de los cuarzos es silicio y oxígeno, a lo que comúnmente se le denomina sílice y químicamente dióxido de silicio. La medicina natural ha asignado a los ácidos silícicos la denominación de elemento básico de la vida, debido a la especial importancia que adquieren en la vida de los seres humanos, favoreciendo la respiración de las células y evitando el rápido envejecimiento de las mismas. Mi experiencia me dice que el resultado de la sanación no es proporcional a la cantidad ni a la sofisticación de los cristales que se dispongan sobre el cuerpo,
sino a la elección acertada de los mismos, a su combinación y a la correcta potenciación de su vibración. Personalmente, he desarrollado un método sencillo para restablecer el equilibrio orgánico y emocional del paciente, que consiste en disponerlos en los principales centros energéticos del cuerpo, potenciando su vibración con el cuenco tibetano y musicoterapia, completando el tratamiento si es necesario con elixires, aceites de cristales y minerales específicos que aporten al organismo los elementos necesarios para la regulación de su funcionamiento metabólico. Es innegable que la humanidad se ha beneficiado desde tiempos remotos de la energía sanadora que emiten los cristales, que además de incidir positivamente en el organismo, agilizan otros procesos relacionados con la salud mental, el crecimiento espiritual y la liberación de emociones. Pero también es cierto que muy a menudo la difusión de estos beneficios ha sido distorsionada y relacionada con supersticiones populares y con personas oportunistas que han convertido esta medicina natural en un negocio, lo cual ha favorecido que todavía hoy algunos sectores miren la cristaloterapia con escepticismo y la consideren una práctica poco fiable. Sin embargo, los cristales curan.